Tamang linya si Boss Alpi sa tindahan ni Bakero. Shout out. Yan. Linis kami ngayon. Lalo. Shout out. Lalo. Shout out. Shout out. Linis kami ngayon. Para sa birthday. Shout out. Yung pintuan. Pipinta kami ngayon. Sa looban. Yan. Shout out. Boss Alpi. Ganda. Boss Alpi in the house. Ganyan pagpipinta. Tawa ang pagpipinta. Galing pala siya si Boss Alpi. Ang ganda na ano, langit to. Wow. Ayan na. Mamaya konti. Ayan. Shout out. Bakero store. Ayan. Ganda na ako, parang langit din. Yes. Oh, pero langit. Ganda na langit yun, no? Ano to? Wow. Tamang linya si Boss Alpi sa tindahan ni Bakero. Shout out. Yan. Linis kami ngayon. Lalo. Shout out. Lalo. Shout out. Shout out. Linis kami ngayon. Para sa birthday. Shout out. Yung pintuan. Pipinta kami ngayon. Sa looban. Yan. Shout out. Boss Alpi. Ganda. Boss Alpi in the house.